Hello, ka insung mite ho, masan Kuki Motivational Story ngai dinga hung kigo jouse nabonchauvin kahin lemcheh uvin ahi. Tuni khophat hin mi thase ho ding hin thusim khat nasei kit u hitin, hiche thusim hi apatna kona ajona gei nana ngaichai a mi thase nana hi kha ahile, nathasetna jouse bei jeng ding ahitai. Hijeh chun apatna kona ajona gei ana ngai dingin hung kitem uvin ahi. Thusim chu ana sei pan taute. Sopite ho, mihem hinkho a dinga hin thaset kiti jong hi igalmiu lenpen khat in ahung umdoh tan ahi. Chule mi thase chun hinkho a hin lolhinna anei ngaipoi ti jong hi ana geldoh jing u hite. Masang lai peh khat hin khosung khat a hin lou bol mi khat hi ana chengin ahi. Phat khat hin aman lou laija chang le mim ahin tuna lah hin, vacha khat hin abu ahin kiset in, atui jong ahin lha tan, chujouvin anou jong ahin keo kit tan ahi. Kipah tah le thanom tah in ahung kikhosa khom tauvin ahi. Hiche vacha apinu hi neh le chah hol dingin gammang lah langa hin niseh a hin avaikon doh jing tan ahi. Nikhat hi gammang lah langa pat ahung vailhun na hin, achate ni hi kichat tah a hin ana um lhon tan ahi. Chuin vacha pinun, ibola nakichat lhon ham, inati lhon ham, tin lungdong tah in achate ni chu ahin dong tan ahi. Achate nin kichat tah in, Henu, tunin navadoh pet in lou neipa ahungin, jingle achapa chang at dingin ahin sol go e. Henu, i iti diu hitam, tun la nangin lenje jong la neihil lhon hih laijin, ati lhon tan ahi. Vachanun achate ni thusei angai jou phat in hitin ahin sei tan. Kicha lhon hih in chate ni, jingle koimacha chang at ahung lou ding ahi, tin alhamon tan ahi. Atahbeh in ajing nikhon vachanun asei ma bangin koimacha jong chang at in ahung tapon ahi. Nikho phabep ache tan, ahinlah koimacha chang at din ahung deh pon. Thil jouse hoitah in ache lhan, vachanu teni jong akipah thanom lheh lhonin ahi. Nikhat hi avelin vachanu jong gammanga pat ahung vailhung kit tan ahile, achate ni kichat tah in ana um kit lhon tan ahi. Chuin vachanun achate ni adong kit tan. Achate nin hitin ahin sei kit lhon tan. Henu, tunin jong lou neipa hung kit in, jingle anatong ho chang at din ahin sol kit go e, ati kit lhon tan ahi. Chuin vachanun achate ni sei jouse angaichai kit jouvin, hitin ahin sei kit tan ahi. Chate ni, kicha lhon lheh in, ati kit tan ahile, ni phabep ache kit tan, ahinlah koiman chang ahung at deh kit pon ahi. Nikhat gamla a pat vachanu jong in ahung vailhung kit tan ahile, achate nin, Henu, tunin jong lou neipa louva ahung kit in chang at ding thu ahung sei kit in ahi, ahinlah keinin kakicha lhon tapoi, tin kipah tah in anu koma chun asei lhon tan ahi. Ajeh chu koimacha chang at dia hung kit lou diu ahi, tin kipah tah in asei lhon tan ahi. Chuin vachanun thil umdan chu dihthei asah lou phat in achate ni chu thil umdan chu phatecha'n adong tan ahi. Chate ni, phatecha'n sei lhon temin, lou neipa tuni a louva hunga chu ipi mongmong asei am, tin adong tan ahile, achate nin, Henu, lou neipa tuni hunga chun hitin asei e, mi chunga kakingap ma, kanatong ding mi kanganse jeh in, kaphat mantam tah tampi kalhaso tai. Jingle keima tah in kachang hi ka-at tei ding ahitai, atin ahi. Chuin vachanu akicha tan, achate ni koma hin hitin asei tan ahi. Chate ni, aganna thei bangin hiche lai mun hi dalhah ding ngaito tau hite. Ajeh chu lou neipa hi jingle chang at dinga hi hung teitei ding ahitai. Achate nin asei lhon tan, Henu, lou neipan chang at ding avel vel a asei vangin ahung at deh poi. Jingle ahung at tei ding ahi ti chu itin het ham, tin adong lhon tan ahi. Vachanun achateni koma hitin asei tan ahi. Ngai lhon in chateni. Amasa chunga lou neipan achateni chang at dingin ahin solin, achapa angansen, abanin natong ho angansen ahi. Ngai lhon in chateni, natoh kiti hi mi inganse a, mi chunga akingap laisen, imacha akitong doh pon ahi. Ve lhon in athum vei channan amatah chang at dingin ahung kigo tan. Hijeh a chu jingle lou neipa hi achang at dinga hung tete ding ahitai. Hiche phat chun vachanou teni jong ana leng thei bep seu lhon tan. Hiche lai mun chu dalhan, mun dang, mun hoi, mun khat ahin, abu aga kiset tauvin ahi. Chuin ajing nikhon lou neipu ahung tan, alou laija chang ahin at pan tan ahi. Sopite ho, koi hijongle, mihem in itoh ithamna a, mi inganse a, ahilouleh mi chunga ikingap laisen, itoh ithamna a akilolhing ngai pon ahi. Atahbeh a sei dingin hitobang miho chu mi thase ana hijiuvin ahi. Chule amaho chu kiloikhomna lah a thet um, musit um, deilou um ana hijiuvin ahi. Amavang ihet diuva pha khat chu midang kithopina ilah lou diu ahi tina vang ahi deh pon ahi. Midang kithopina lah, chule midang kithopi chu asetna aumpon ahi. Amavang ima jouse mi chunga kingap kiti chu thil phalou tah ahin ahi. Amavang nangin natoh nathamna a lolhin ding nati a, natoh natham kitup chet ding nadei a, aphatcha toh molso ding nati le, nangma tah kipan in lang hin, ama le ama kijabol a neitah a natong miho chu kiloikhomna lah a jong mite ngaisang, gin le ja achang un ahi. Sopite ho, thusim ina seiu tuni a dingin chan chun nang kit tau hitin, phat chomcha khat thusim hin ngaikhom u hi. Pha isah uva, ijet ivei, isah ilhang iloi le gol te jah dinga jong idei uva pha isah uva ahile, like, share, subscribe ana bol cheh u hitin, chule video thah ahung kit kahsen kinem tah in ana ngah jing u hite. Bonchauve, nadam selsel tauvin.